di Hana Kamila Gallery. Yeay. Sekarang Hana mau berbagi pengalaman tentang pemakaian si Popo Oil Essential. Jadi ceritanya gini teman-teman, Hana itu pada saat usia 3 bulan sempat mampet banget hidungnya. Nah setelah itu bunda bawa Hana ke rumah sakit untuk berobat karena hidungnya mampet itu mengganggu proses menyusuinya dia. Jadi semenjak dia mampet tuh menyusunya berkurang jauh, nggak mau karena dia sesek kan, nggak bisa nafas gitu. Terus dikasih obat tetes hidung, sempat dikasih tetes obat hidung, jadi dimasukkan ke hidung ditetes, tapi lama kelamaan bunda nggak tega karena bunda pernah merasakan ditetes ke hidung itu nggak enak guys, nggak enak banget, kayak kelep gitu, kayak kita tenggelam di air gitu, nggak enak karena rasanya agak perih gitu. Terus sempat juga dikasih puyer ini puyer itu obatnya, terus ya nggak ada kesembuhan di Hana, mungkin nggak cocok kali ya. Setelah itu berlanjut umur Hana belum ada kesembuhan juga. Ada yang bilang dijemur dong bunda, ya dijemur terus dan gak ada kesembuhan juga gitu dari jemur itu. Jadi apalagi akhir-akhir ini kan anginnya kenceng ya, jadi Hana pun nggak ada perubahan walaupun ada matahari panas tapi angin kenceng juga. Jadi bunda menghentikan juga itu, menghentikan obatnya sama menghentikan jemur juga. Terus sekarang kan Hana udah 8 bulan, ada temen bunda yang menyarankan untuk pakai si Popo Essential Oil. Nah sempat ragu juga sih karena bunda udah berobat kesana kesini gitu ya, nggak ada hasil, tapi bismillah bunda coba dan akhirnya alhamdulillah Allah memberikan kesembuhan kepada Hana. Nah ini minyaknya ini sayang. Nah si Popo Essential Oil ini ada 4 varian teman-teman. Nih variannya ada yang Strong Immune, ada yang Bicog and Flu, ada yang Happy Stomach sama Sleep Well. Jadi ada 4 varian strong ininya si poponya ya. Yang Strong Immune ini untuk menguatkan daya tahan tubuh anak, jadi nggak gampang sakit. Kalau Bicog and Flu yang berhubungan dengan batuk dan pilek. Kalau Happy Stomach itu untuk menyehatkan dan melancarkan pencernaannya. Terus yang varian Sleep Well itu membuat anak kita rileks, tidurnya gak rewel. Nah karena keluhannya Hana itu di pileknya, di mampetnya, sama perutnya juga ada kayak gak enak gitu ya, mungkin kembung-kembung atau masuk angin. Jadi bunda pakai varian yang Bicog and Flu dengan Happy Stomach, jadi di mix dua varian. Bunda pinjam dulu sayang. Nah yang Happy Stomach tuh yang ini Happy Stomach, yang ini Bicog and Flu. Oh mau ambil apa sayang? Oh iya boleh. Nah jadi cara pemakaiannya itu bisa dioles dan dimasukkan ke dalam alat aromaterapi. Nah pertama dioles itu dicampur dengan ininya si Popo VCO, minyak VCO nya dicampur. Minyak VCO nya itu 1 sendok. Nah yang si poponya 1-2 tetes dicampur di satu tempat, terus nanti dioles di punggung anak kita, di belakang leher, di tengkuk, sama di dahi, di ujung hidung sedikit aja, sama di telapak kakinya. Nah itu yang bunda rasain sih, yang bunda lihat di Hana setelah dioles gitu dia nggak tahu emang karena udah ngantuk atau gimana, tapi dia lebih enak gitu tidurnya, mungkin hidungnya jadi nggak kerasa, nggak mampet gitu ya. Nah setelah itu kalau malam bunda barengin juga sama itunya, dimasukin ke aromaterapinya. Kebetulan bunda pakai aromaterapi yang ini, aromaterapi diffuser yang ini. Jadi nanti dicampur aja sama air 100 ml, ditetesin si poponya 2-5 tetes gitu. Alhamdulillah setelah dicoba pakai si Popo Essential Oil, dioles dan dimasukkan ke alat aromaterapi, setelah 3 hari alhamdulillah Hana ada kesembuhan, mampetnya
jauh banget berkurang. Jadi menyusunya udah normal lagi, alhamdulillah. Makannya lahap, tidurnya enak. Pokoknya bunda seneng banget deh. Ya alhamdulillah. Itu pengalaman bunda dan Hana. Mungkin di sini bunda-bunda ada juga yang pakai si Popo Essential Oil, boleh komen di kolom bawah ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.